Okay, yes. Yes, isiginnaartut tamassi, maani Nuuttoqqaminngaanniit inuit ullorsiornitsinni aallakaatitsinissatsinni tikilluaritsi, tamassilu inuit ulluanni pilluaritsi. Katrine, aamma illit inuit ullorsiornitsinni pilluarit. Qujanaq. Ja. Silagissuarlu. Uumaam, tassa kiatseriivippoq maani Nuuttoqqami, seqinnarissuaq nuann. Ja, aammami Nuuk silagittuaannangajavikkami ila. Ja, tassa illit aamma ila oqarput sila pissiilersimallugu seqinnarinnissaa. Yes. Tassa taamaalluinnarpoq ullaaq manna tassa Nuuttoqqami aallakaatitsinissatsinniit sinerissami ilanngutassiat takusaqarfigisassavagut, tassa ilaatigut Tasiilaminngaanniit aammalu Qaqortuminngaanniit Sisimiuniit Aasianniillu. Aamma ilaatigut maani Nuuttoqqami uani nerrivinnguatsinni pulaartoqalaartartumaarpugut. Aamma maani Nuuttoqqami pisussat tassa arfineq-pingasunngorluinnalernerani aallartittussat malinnaavigilaarumaapput. Siullermilli sinerissamiit ilanngutassiamik takusaqaqqaalaassaagut. Ilanngutassiaq siulleq takusassarput Tasiilaminngaanneerpoq. Tassa Tasiilami susoqartarnersoq taavalu susoqartarsimanersoq takulaassavarput, tassanilu Harald Bianco Skarpikkut oqaluussimavarput. Atagu takulaariartigu. Arfineq-pingasunut qamutilittarnermut aallartumik aallarnissavarput ullorsiorneq. Taava qamutilittariaqarnissaq arfalasoqarneq ingerlanneqartarpoq, tamatuma kingorna erinarsoqatigiit tusaamasaasut taakku angeratilikkut appisimariarlutik taava kommuniminngaanniit oqalugiartut, oqaaseqartut taakkua oqaaseqartarput. Ullorsiornermut oqaaseqarlutik pilluaqqusillutillu. Taamaalereeraangatta kaffillertarpugut silami aamma massakkut taamaaliussamaarpugut, taama sila ajoqqisinngimmat kaffillissuugut Poulunillu tunniussilluta. Taava annertooq pisartoq tassaavoq ullup ingerlanerani ataatsimiit ittimiinit taasartagarput heliportip eqqaani, tassa mittarfiup heliportip eqqaani nunataq annertungaatsiartoq tassaniittarpugut ataatsimiit, tassani annertuumik pisoqartarpoq. Soorlu ingammik immaqa soqutiginarsinnaavoq, allaqqaammut umiaq tikikkiartuaartarami ataatsip qaangernerani. Qajartaqartaraluartoq, ajoraluartumik kingulliit qajartortoq, tassami qajartortut ikiliartorneq peqqutigalugu qajartaqarneq ajorput kingulliit. Kisianni tassa tikikkiartortarpoq ingerpalaaq tusarsaalluni. Aamma tikiffissaaniittarpoq qangatut tupeq, amermik tupeq, aamma tikiffissaat tassanilu majuaraangamik ingernermi pilallutillu puisimik takutitsisarput. Taanna alutornartarpoq, alutorineqartarlunilu. Aamma maanna takornariaqarpassuugami ullorsiornerup nalaani aamma maanna takornariaqarpassuusarami aamma tassani peqataalluartarput. Immaqa aamma immikkut eqqaalaarneqarsinnaavoq ualikkut ataatsip kingorna pisartuni ittimiiniinnarni pisoq assigiinngitsorpassuit aqunnganni soqutiginarsinnaasoq tassaavoq qangatut arsarneq, tassa puisip amia immigaq arsaralugu unammineq aamma ingerlanneqartarmat. Taanna assut alutorineqartarpoq. Oqaatigissavara ullaakkut oqalugiarnermi kalaallisut qallunaatut tuluttullu ingerlanneqartarmat taavalu ualikkut aamma ittimiiniinneq tamaat, ukua takornariat eqqarsaatiginerullugit aamma kalaallisut qallunaatut tuluttullu aamma tamaat ingerlanneqartarpoq. Taava unnukkut hallimi timersortarfissuarmi naggataarluta unnussiuaarneq nuannersoq ingerlattarparput. Tassani annertuumik aamma pisoqartarpoq soorlu oqaatigilaassavara, nalliuttorsiortartut massakkut siusinaartut aallartittaratsigu massakkut ullut pingasut ingerlattarpagut, soorlu tallimanngorpat aallarteriassuugut sammitinneqartutut assigiinngitsunik, taava arfininngorneq sapaallu ilanngullugu. Unammiuaarnerit assigiinngitsut ingerlattarpagut, ilaatigut qaqqamut arpatsitsinerit soorlu arfininngornerikkut taamaaliortarpugut 20-ani. Arfininngorneq, tamatigut arfininngorneq neruna ajoraluarpoq, kisianni 20-ani arpatsisarpugut qaqqamut. Taakkua aamma akissarsittaratsigit unnukkut timersortarfimmiinnermi ullorsiornermi aamma akissarsiat tunniunneqartarput. Taava pinngitsoorneq ajorparput aamma avataaninngaanniit peqataatitsisarluta soorlu isiginnaartartuusinnaapput, nipilersortartuusinnaapput. Aasaq kingulleq Piitannguaq Alaufesen peqataammat massakkut nipilersortartorpaami Kaisari aamma nuannerunartorujussuaq massakkut peqataassaaq maani ullorsiornermi. Tassa inuiattut ullorsiornitsinni Sineriassuarmiittut tamarmik ullorsiorluarnissaannik tassaminngaanniit kissaappagut. Tasiilarmiut qujanarsuaq ilanngutassiassinnut, taava tamassi Tasiilami Tunumi pilluarit inuit ulluani. Ukua Tasiilami eqqartugaat pilartut taakku ileqquusartullu alutornarpasingaarami ilaa. Tassa alutornarpasittorujussuuvoq, takorloorsinnaavara siunissami alakkarusussinnaallugu soorlu umiamik tikikkiartortut assut nuannerunartorujussuuvoq. Suu, aamma taanna oqaatigisaata ilaat qangatut arsaatissamaartut aamma. Ja. Pissanganartorujussuuvoq. Tassa taama. Nuannerunartorujussuuvoq. Aamma eqqaalaarsinnaavarput ullumikkut inuit ullorsiornerput immikkuullarissuteqarmat tassa erfalasorput tulluusimaarutigilluinnagarput ukiuni 30-liuvoq massakkut. 30-nngortorsiorpoq. Tassa pingaaruteqarpoq, pingaaruteqarluinnarpoq. Taanna kingusinnerusukkut saaffieqqikkumaarparput immaqa, takusaqarfigilaarumaarparput. Massakkut Tasiilaminngaanniit Sisimiunut ingerlaqqissaagut. Tassani Sisimiuni ullumikkoqqissaaq pisut takusaqarfigissanngilagut kisianni ilanngutassiamik tassuliareerikkamik Sisimiuninngaanneersumik takusaqassaagut. Tassani inuiattut ullorsiortarneq qangaanerusoq malunnartinneqartarsimanersoq Sisimiuni utoqqaat illuannut paasiniarparput. Umiarsualiveqarfiup tungaaniit kangimut qummukajaakkut ingerlagaanni aqqusinersuup sinaaniippoq Sisimiuni utoqqaat katerisimaartarfiat Inneruulat. Utoqqaallu illumi tassani ataatsimiittarput susassaqaqatigiillutik, nereqatigiillutik katerisimaarujoorlutilluunniit. Sisamanngormat ullup qeqqalernerani utoqqaat tassaniittut pulaaratsigit taakku ilaannut 91-inik ukiulimmut 78-inillu ukiulimmut apeqqutigaarput juunip 21-at ullortunermik taaneqartartoq meeraanerisa inuusuttuunerisaluunniit nalaanni malunnartinneqartarsimanersoq. Naamik, taamanikkumut eqqaamasaqanngilanga taanna ullortunermik pisigaarput. Qanoq ilillutik nalliussinneqartarsinnaanerat eqqarsaatigineqarsimavoq allatulluunniit naamik malunnartumik aamma immikkut ilaqutariinni qanoq iliorfigineqarneq ajorpoq, malunnartinneqarneq ajorpoq. Martutillu oqarsinnaavaat malugineqarneq ajorpoq taanna, malugineq ajorparput imaak. Kisianni tassa taamanikkummi imaattut tamarmik pilinissaminnut ilaat, pilinissartik eqqarsaatigisamaramikku soorlu eqqarsaatigalugu uagut maajip naanerani atuarunnaartarpugut taava tassanngaanniit ilaqutariit aallaarlutik aallartittarput aasarlu tamaat tassa pilinniartaramik. Taannartaa maluginngisaannarparput uagut. Ullortunersiorneq. Tassa soorlu assersuutigalugu uagut aatakkugut taamanikkut aallaaqatigisarpagut eqalunniaraangata. Annertunerusumik eqqartorneqarneq ajorpoq aamma taanna. Juunip 21-ani nunatsinni seqernup qullarnerpaaffigisarpaa atuakkiallu ilaanni oqaluttuaatigineqarpoq qangaanerusoq ulloq taanna nalleraangat siulitsinnit nalliussineqartarsimasoq. Martin Berthelsenip tusarsimannginnerarpaa ulloq seqernup qullarnerpaaffia qanoq ilillugu siulitta paasisarsimaneraat imatulli oqaluttuuppaatigut. Oqaluttuanik allatulluunniit tusarsimanngilanga kisianni nalunngilara misilinneqartarsimasoq. Soorlu uagut inuusuttuaranngulernitta nalaani. Tassa maani 30-kkunni. Immiartorfik soorlu immerneqartarsimavoq ulikkaavillugu. Ulikkaarsinnaanerat tamaat. Taavalu unnuisittarsimavaat. Aqaguani taakku soorunami uitsatigineqartarsimavoq. Malunnartarsimavorlu. Taanna useralaannguartarsimasoq. Taava taamaalilluni maluginiutigut oqaasigisinnaavaat seqernup ammut aallarnera taamaalilluni malunnartarsimasoq. Inuiattut ullorsiortarnerput juunip 21-ani 1983-imiit pisortatigoortumik nalliussineqartalerpoq. Taamani Namminersornerullutik Oqartussaniit atuutilersinneqarmat. Aatsaat tassa taanna pisortatigoortumik pinngortinneqarmat taava aatsaat taanna malugilerparput ullortunik. Pissutsit malinnaavigigaanni, nunarsuarmilu ullumikkut pissutsit malinnaavigigaanni, allat taamaaliorsinnaappata aamma uagut inuiattut immikkut nalliussisalerniarta taamaalittugu pinngornera pissusissamisoorpoq. Ilaqutariit taamaalillutik aamma ulloq taanna pigisaramikku ataatsimoorlutik soorlu nunamukarlutik igaqatigiillutik arlaannik sammisaqarlutik nuannertaqaaq aamma taanna ataatsimoortarneq. Taamaattussaannartoq massakkut isigilernikuuara nuannaraara aamma. Suu. Sisimiormiut ilanngutassiat qutsavigerujussuarparput aamma imaallaat paasivarput qangaanerusoq qanoq ittarsimanersoq. Aa, assut soqutiginarpoq. Aamma paasisaqarfiillu qutsannartorujussuupput. Massakkut nunatta oqaluttuarisaanerani aamma pingaaruteqarluinnartut ilaat saalaassavarput. Aa, tassa massakkut ilanngutassiami saalaassaagut. Tassa oqaatigereerparput erfalasorput 30-liisoq. Taamanikkut erfalasorput amuneqaqqaarneranut pillugu ilanngutassiamut saalaariarta. Tamassi tikilluaritsi. Aammalu Kalaallit Nunaanniut tamassi tikilluaritsi. Pilluaritsi tamassi erfalasortaarput pillugu. Aammalu tamassi sinnerlusi erfalasortaarput qamannga pisumik tikilluaqquniarpara. Isumaqarpunga erfalasorput oqaatigisariaqartoq soorlu meerannguaq Inoorlaaq kusanarpoq minguilluni aammalu assut kusanarluni. Inuuniarnerani, inunngorniarneranilu assorujussuaq ajornartorsiortoqarsimavoq. Kisianni ajornartorsiut tamakku maanna tamarmik puigorneqarput. Maanna Kalaallit Nunaat aammalu taamaalilluni erfalasussatta nunaa aammalu siunissami nunassaa nuannaarluni aammalu kusaginnilluni ajunngitsunillu kissaateqarluni maanna kissaassivoq. Ataqqissavatsigit erfalasorput, nuannerissavatsigit aamma illersussavatsigit tamatta. Taavalu sanilerissavat ikinngutivi qaninnersaat, tassalu qallunaat erfalasuat. Taanna aamma takussutaavoq ikinngutigut Danmarkimiittut aammalu Danmarkimut ikinnguteqarnerput. Aammalu qalipaatit assigiit takutippaat. Qalipaatit taakkua aamma immitsinnut qilerusimanitsinnut ersiutaasut. Ikinngutittullu Dannebrogitut aamma amuneqartassaatit nuannaaraangatta aammalu tipaatsukkaangatta aammalu aliasukkaangatta amuneqartassaatit. Inuuneq tamarmi taamaappoq. Saatit ajugaasimaaraangatta aamma amuneqartassaatit ajorsartutut aliasullutalu misigigaangatta. Aamma takussutissaassaatit Kalaallit Nunaanni inuiannut tassaasugut immitsinnut ataqatigiit, imminnut nammaqatigiillutik inuusut, taannalu aamma nunatsinni ilisarnaataassaaq. Aamma takussutaajuassaatit Massakkut inuiaat tunissartik tassaassoq ajunngitsoq pilluarnartorlu. Soorlu tamatsinnut taanna kissaatigisarsimagipput. Ilanngutassiami qujanarujussuaq. Taava massakkut ilanngutassiaq pillugu pulaartoqarpugut Lars Emil Johansen. Illit aamma inuit ulluanni pilluarit. Qujanaq illillu. Pilluarit. Illillu. Qujanaq. Taamanikkut affalasorput amuneqaqqaarmat. Illit qanoq misigivit? Tassa uanga taamanikkut ulloq-taannarpiaq angalallunga Qaqortumiippunga, hotelimi Qaqortumi najugaqarlunga. Prinsessip qulaani tappavani. Erfalassat takoqqaarakku eqqarsarpunga tassa nunatta namminersulivinnissaa soorlu alakkalaartoq amuneqaqqaarmat. Taanna misigissuseq sakkortoorujussuuvoq. Aamma oqallinneq annertungaatsiarnikuugami erfalasortaarnissap tungaanut. Namminersornerulaartut 79-imi taassuma kingunitsiannguatigut erfalasortaarnissarput siunnersuutigineqarpoq, tassa Inatsisartut ilaasortat Henrik Nielsen Akultuutipaaninngaaneersoq siunnersuuteqartuuvoq. Taannalu oqallinnermi annertoorujussuarmik pilersitsivoq. Tassa erfalasortaarusuppugut tamatta kisianni qanoq ittumik erfalasortaarnissaq assivisuumik oqaluuserineqarpoq. Ataatsimiititaliaupparput pisarneq malillugu immaqa taama oqartoqarsinnaavoq. Tassani ilaasortaasut tamangajammik maannakkut peerutereerput, tassa Juntaaq Jonathan Motzfeldt ilaavoq, Lars Chemnitz, aamma Niels Carlo Heilmann, aamma Jens Geisler, taavalu Henrik Nielsen, tassani ilaasortaapput. Henrik Nielsen ullumikkut taanna kisima ajunngitsortaavoq. Taanna erfalasup siunnersuusiorfigineqarnera inuppassuarnut peqataaffigineqarsimavoq. 500 sinnerlugit eqqaamasakka malillugit siunnersuutinik saqqummiussaq. Aamma meerarpassuit atuartut siunnersuusiorrakkami. Qanoq taava aalajangerneqarpa? Kia aalajangerpaa erfalasoq taamatut isikkoqassasoq? Tassa Inatsisartuni taanna aalajangiupparput naggataatigut. Sivisuumik assortuussutigineqarsimavoq qanoq ittuussanersoq, tassa sandingasortaqassanersoq. Soorlu erinarsuuteqartugut taamaattumik erfalasorput Aapilaqaaq, sandingasortaa Qaallooqaaq. Taanna assut aporfiusimavoq siullermik. Kisianni tassa amerlanerussuteqartut taamanikkut kissaatigaat Thue Christiansen siunnersuutaa maannakkut erfalasortaarissagippat. Taannalu aalajangiunneqarpoq Inatsisartuni amerlanerussuteqartuni. Tassa 80-iminngaanniit 85-imi amoqqaarnissaata tungaanut aalajangernissaq sioqqutitsiarlugu, tamanna sioqqutitsiarlugu aalajangernissaq tungaanut oqallinneqarsimaqaaq. Lars Emil, uani nunatta erfalasoqarnera taamatut qanoq uagut inuiattut qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa inuiattut immikkuullarissarput tassani ersarissivoq. Ila Danmarkip erfalasua kisiat atortaraluarparput taamanikkut tassa. Soorlu takuneqarsinnaasut Danmarkimut assuunngitsorujussuuvoq nunarput aamma inuttai aamma danskit inuttaannut assuunngitsorujussuupput. Kulturerput allaanerujussuuvoq, inuiattut allaanerujussuuvoq, taamaattumik immikkuullarissarput taanna malunnaataavoq imatuinnaanngitsoq persuarsiornerni. Kisianni aamma timersortartut unammisarnerini nunanut allanut sassartarnitsinni ilisarnaateqalerpugut inuiattut immikkuullarissutigisatsinnik. Uani soorlu ila Juntaap taama oqaloriaatimini ilaatigut oqaatigaat taanna nuannaarfinni aliasuffinnilu taanna erfalasorput amuneqartassasoq. Taanna qanoq tassa, qanoq paasisarigaa soorlu? Tassa ila erfalasoq taama atorneqartarpoq persuarsioraangatta, nalliuttorsioraangatta, inuuissuartoqaraangatta, sapaatikkut allatigullu sapaassuarnik amuneqartarpoq. Kisianni aamma aliasuffinni soorlu toqusoqartillugu qiteqqunneqartarpoq, inisisoqartillugu, imaluunniit soorlu ilagiittut nalliuttorsiorfiit aliasuffiusut aamma taakkunani aamma erfalasoq aamma atorneqartarpoq. Tassa inuiaqatigiit misigissusaannut tunngasorujussuuvoq erfalasoqarneq. Taamaattumik suliaq annertooq taamanikkut Inatsisartuni ilaasortat Henrik Nielsen siuttoralugu oqaluuseralugu aalajangiiffigaat, taavalu taassuma kingornatigut Thue Christiansenip siunnersuutaat pilersinneratigut erfalasortaarnerput inuiattut eqiallaatigaarput aamma katinngataavoq. Ila maannakkut ilaatigut oqartoqartarpoq avissaartuuttartugut naalakkersuinikkut isumaqatiginngittoqaraangat. Taanna isumaqatiginngikkaluarpara oqariartaasut. Kisianni avissaartuunnissamut pakkersimarutaavoq katinngataagami ataatsimoorfigaarput inuiattut ilisarnaatigaarput. Lars Emil, naggamaarpara. illit inuttut affalasoq qanoq ilinnut qanoq isumaqarpa? Kusagaqaara assorujussuaq. Uannut imatut isumaqarpoq taanna tassa ila nunarput qaamanermik soorlu ullumikkut takuneqarsinnaasut seqinermik assorujussuaq pingaartitsisuuvoq aamma nunarput issittuugami seqernup uummartittarpaatigut seqinerlu erfalasutsinni taanna takuneqarsinnaasoq, taavalu aamma sermersuaq nunatta ilisarnaataa, tassani aamma takuneqarsinnaasoq seqernup affaata aappillertitsinera immamut. Tamarmik takuneqarsinnaasut taakkua erfalasutta isikkulersorneqarneratigut tamarmik oqaluttuartutut ipput nunatta alianaassusaa, nunatta sermersuaqarnera, nunatta seqinermi qanoq iluaquteqartiginera aamma erfalasutsinni takuneqarsinnaavoq. Lars Emil, qujanarujussuaq maani peqataasinnaagavit. Qujan ilissilu. Ilissilu ullorsiorluarniarisi. Qujanaq. Massakkut maani tassa Nuummi pisut aallartilluareerput, inuppassuit maanna ammukakaasut takusinnaavagut, Nuuk Byorkesterikkut siuttuliullugit. Atagulu imaattoq sinerissami susoqassanersoq paasinaaleriarta, tamatumuuna Aasianni pisussat paasinaavigileriartigit. Tassa maani komiteeqartarami, ukiut tamaasa Inuiattut Ullorsiornermut komitea pilersinneqartarpoq, tassa peqatigiiffinni inunnillu allanut peqataaffigineqartarpoq. Tassa taakkua peqatigalugit Inuiattut Ullorsiorneq aaqqissuunneqartarpoq. Tassa ukioq manna immaqa taaqqaarsinnaavoq ullaakkut, ullaap tungaanut pisaq nalinginnaasut taakku ingerlanneqartarput, tassa innuttaasut sullissaviata eqqaani aappalaartulernerit, politikerimik oqaaseqartitsinerit taavalu naalagiarnerit taakku nalinginnaasut. Illoqarfimmiunut ataatsimuulaartitsineq nalunaaqutaq ataatsinut aallartissaaq innuttaasunut sullissiviup saavani. Tassani pisussat assigiinngitsuupput. Tassa takanani kaffisortitsisoqassaaq. Tiilli kaagilleqqutillu assigiinngitsuupput taavalu meeqqanut aamma sutugassaartitsinerit aamma meeqqat agguaassinerit ingerlanneqassapput taakkua ukiut tamaasa pisarput. Taakkua saniatigut taava aamma nerisassanik aamma tuniniaasoqassaaq taanna ingerlanneqartarnikuuvoq peqatigiiffinni ataasiakkaani soorlu grillingaasinnaapput allallu assigiinngitsut. Tassa peqatigiiffiit assigiinngitsut marluk taakkununnga ingerlatsissapput. Taava taakku saniatigut aamma kulturikkut nersornarmik aamma tunniussisoqassaaq. Tassa piffissap taassuma iluani ataatsini sisamat tungaanut kisianni una aallartinnerup nalaani ingerlanneqartarpoq. Taavalu ukioq manna kalattoortartut meerartallu aamma taakku takutitsissapput. Taassumalu takanani kalattoortut taavalu kulturikkut nersornarmik tunisinerup saniatigut aamma peqatigiiffiit marluk pingasulluunniit susassaqartitsisussaapput takanani allaffiup silataani unammiuaartitsillutik kikkut tamarmik peqataaffigisinnaasaannik. Aamma tassunga ilanngullugu nalunngilara Tina Fogh aamma arsaannermi aamma Inuiattut Ullorsiornermut atatillugu aamma aaqqissuisoq nuannariinnarlugu tallimanngorneq arfininngorneq sapaat. Aamma tassa taakku alakkarneqarsinnaapput. Taava ukioq manna immaqa ukiut kingulliit marluk pisimanngitsoq pilersaaruttaavoq tassa qaannamut takutitsinissaq taavalu umiat marluusut aqqarneqassapput. Tassa taanna aaqqissuussaq sisamat tungaanut ingerlasarpoq. Eqqaalaassavara ulloq taanna aamma aqqusinermik atsiisoqartussaammat. Tassa taanna aamma piumasunut aamma kaffillernertalik ingerlanneqassooq taanna qullersaarfimmi innuttaasunut qullersaarfimmi ingerlanneqassooq. Kisianni tassa innuttaasut tamarmik tikilluaqquneqarput naajunnissaminnik. Taava unnukkut pisarnertuut tassa inersimasunut katersortarfimmi aamma qitittoqassooq. Tassa tassani peqatigiiffiit ilaa qititsitsissapput tassa Kim Gideonsen Bandikkunut pilersortoralugu. Taavalu aamma Geo Kantinaani aamma makkununnga kalattoornermi arlaannik immaqa nuannarisalinnik utoqqaanerusunullu imaluunniit sallaannernik nipilersuusallutik nipilersortut tusarnaariarneqarsinnaapput Geo Kantinaani tassa taakku. Taamanna tamaani aaqqissuineq ingerlanneqartarpoq. Aasiammiut tamassi qujanarsuaq ilanngutassiamut aamma neriuppunga ilissi aamma ullorsiorluarumaartusi. Taanna ilanngutassiami eqqaasaat aqqusinermik atsiiniartut pissanganaq. Ila qanormita Ila. Ateqassamaarpoq. Immaqa tassuunaqqunneq tamaasa. Naa. Ilimaannaq. Ila immaqaluunniit asukunaami. Eqqoriaavinnavissinnaavoq ila. Ja. Massakkut maani Nuutoqqami pisut aallartilluareerput. Maanna takusinnaavarput Nuuk Byorkesterikkut appisimaaqqammerlutik maanga apuuteqqammerput. Taava inuit aamma maanga Nuutoqqamut najukkiartorlutik amerlaartorujussuusut takusinnaavagut. Amerlatserujussuarput piffissap sivikitsup ingerlanerani. Tassa ukua byorkester ammukarnerani immaqa malinnaallutillu soorlu aggeqataapput. Assorsuaq nuannerpoq. Ja. Tassa aajuna tassa takusinnaasatsitut tassa ukiut 30 matuma siorna erfalasorput Amuneqaqqaarpoq. Tassa pikani aana erfalasulerfik. Taava massakkut aamma ukiut 30-rluinnaat qaangiunnerani erfalasulerfimmi ullumikkoqqissaaq aamma amuneqassaaq. Erfalasoq amuneqareeriarpat qamutilittartoqarumaarpoq. Aap. Ja, erfalasoq amuneqareeriarpat aamma nunarput erfalasorlu erinarsorneqassaaq. Taassumalu kingorna. Ja, qamutilittartoqassalluni. Aap, ja. Ja. Tassa massakkut qamutilittaleqaat. Ja. Aallartilluinnarpoq. Tupannalaartussaassagaasiit. Aallartinniariarpatalu ukua kanani takusinnaavarput umiatsiat piareersimapput. Ja. Tassa ukioq manna nutaali. Oh! Naa, tupannalaar. Tassa tupannartussaagami aasiit. Aap. Tassa massakkut inuppassuit oqaatigingajattaarput. Naa. Naa. Qasseriartarnerpoq. Pingajussaassaarooq. Pingajussaassaarooq. Assa. Tassa naatsak. Aap. Aajakak umiatsiat aallakaapput. Tassa massakkut Nuummi ukioq manna nutaaliorput. Nuummi Aalisartut Piniartullu Kattuffiat Katuartoq suleqatigalugu puisinniaqqaartoqalerpoq. Tassa aallakaappat aajuku takusinnaavat alutorineqarluinnartullu maligusinnaallugu. Assorsuaq tassa alutornarpoq tassa puisinniuteqqaartoqarpoq umiatsiaaqqat atagu takusinnaasut qassiussagaluarnerput, Arlaqarput. Ja, arlaqartorujussuupput. Tassa ja maanna inuit maani najuttorpassuit aamma puisinniartut aallakaanerat aamma najuuffigaat. Taava tassa massakkut erinarsoqatigiit aamma aakani taaka. Erinarsuutigisussaavaat nuna asiilasooq. Taava tassa. Ja. Assersuut alutorineqarpoq. Ja. Ila, ineqarpoq. Taamaappoq. Oqalugiarlusi aallartereerpat aamma takusinnaavarput. Ja. Ja, massakkut ilanngutassamigut takusaqalernersugut. Niviarsiallit arnaq ataaseq tikilerpara apersortikkama aasaq. Poorskip aappaani. Ernutaqqiutini Nuummiit tikilermat pikivoq. Ernutaqqi. Ilaqutariimmi Nielsenikkut katerisimaarnissartik qilanaarilluartarpaat. Imaallaat ikimasarinaassappat tikinnissaanut. Arsammiit palippoq. Ilaqutariit Nielsenikkunnut inuiattut ullorsiorneq pingaartorsiutaasarpoq. Nuannareqaarpoq aallarteqqaarmalli. Ingattami aallaqqaaterpianinngaanniit qassimiissava. Taamanikkut Qaqortormiit tamarmik pingaartittaqigamik juullisinnguatsiaq naavittaratta. Naakuloorluni qaqortoq nuannerluni qaqortoq soorvi nuannerluni susassaqarfigiinnavillugu. Uanga tassa ulloq manna tikillugu eqqartortarpara ippassaaniassaq ernutaq. Aperivaanga arnap Nuumminngaanniit. Iiusut piniartunut eqqartoqartarpa? Oqarpunga unerarnikuupput tamakku soorpinerput. Ullaarani naalagiariarluta oqaluffimminngaanniit taava susassaqarpiarneq ajaratta. Tapikiartipallattarpunga ilaqutariit tamaavik nerrittaartut kalaaliminertuulluta. Kalaalimineq nutaaviit aatsaat naammassisat. Taava naggaataatuusukujunnik aamma suiatakujunnik iliaraarluta ualiami tassa amukakaannissatta tungaanut. Taamaasoruttartut altaanimik kalaaliminertuulluta tasamanngaanniit eqqartut angallatit piniartut tikeralertaramik qangattut. Uanga tassa taakku maqaasisarakkit nuannertukuluuvoq. Piniartut tikerartarsimagaangat taava atuarfiit eqqaani kaffisiitarput inuit assigiit tassa piumasaq nuannersarlugu tassani. Aamma suli tasamani raatiuqaqqaat nalaaninngaanniit aamma eqqalertarami. Nuannersukuluuvoq taavalu ullormut susassaqaannaavillutik. Sunut tamavimmik qajartortut soorvimmisuusut nuanniinnaavik ilaliinimi aamma tassa silagittarnermik. Maannakkut ukiuni kingullerni ila siallertarneq. Qanormi taama maannakkut. Christine Maria qimalaariarlugu sisamanngornermi Qaqortumit sisaluttup eqqaani immiussannut saaginnassaanga. Narsameersoq Jakobina aamma naapippara. Inuiassatit ullorsiaraangat ullaaq malinnaasarpugut Narsami. Ullaaq rundstykkerlertarami akeqanngitsumik suut tamarmik ingerlasarami. Taava ulloq ingerlanerani kuukasumik igaartorneq, ileqqutoqanngornikuugami assut nuannerpoq maqaasinartarlunilu. Ima kuukasoq tipigissisarami kalaalerpaluttunngorluni nuannerluni inuit qiimasut pillertit, tamarmik eskortut, itseernanngitsut ataatsimoorneq Narsami atortukuluuaa. Angalaanngikkaangatta aquuteralami maaniikkaangatta illoqarfiup iluaniittarpugut, illoqarfiup iluani akuusarpugut. Ullorsiaraangatta uanga pingaartortaqaara, malinnaajuaannarpunga. Sumiikkaluaraangamaluunniit pinngitsoorsinnaanngitsutut inissinneqarnikuuvoq timinnut aamma ulluni. Asasakka nunaqqatikka, Asasakka Kommuneqarfik Sermersuumi innuttaasut. Yes, tassa massakkut Kommuneqarfik Sermersuumi borgmester oqalugiarpoq. Atagulu malinnaavigilaariartigu. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluangaaritsi. Juunip 21-at aamma tassaavoq ullortuneq, taamaalilluta qaamaneq nunarpullu ataatsikkut nalliuttorsiutigaagut. Ukioq manna erinigisaqarluta inuiattut ullorsiorneq ornipparput, pinngitsoqarata aasarnissaa ullullu aneerfigiuminartut utaqqikatalernikuugatsigit, aasarumaataarnera aneerfigiuminartut, aasarumaataarnera allaat naammagittarsinnaassutsimik misilinneqaatitullusooq isumaliorfigineqaqqajaasarsinnaalluni. Pinngortitap nukii anneruniarfigisinnaanatigit ilisimaarigaluarlugu issittormioqatigut allat assigalugit aasap ullui aamma aasap unnuai asiarluta pilinissamut ilaquttanik ikinngutitsinnillu takorniornissamut allatigullu nukissanik nutaanik aallerfigisaratsigit tupigineqarsinnaanngilaq aasarnissaa kipitsavigineqarmat. Aputip aannissaanut qaqqat sivinganriisa qorsooqqissinissaasa tungaanut paarnaqutit tikki naalersinnaanissaannut qujamasulluta puigornaveersaartigu pinngortitatta tunniussassai naliitsuummata ilanngullugit silaannaq minguitsoq imerlu mamartoq minguitsorlu ilami nunarsuarmioqatitta ilarpassuini taakkua pigineqanngimmata. Qujamasuutissaqarpugut allani aamma suli. Kommuneqarfik Sermersuumi inuit amerliartorput. Nuummi maanna 17.000-it sinnerlugit inoqalerpoq. Upernaarlu manna meerarparpassuit inunngorlutik. Meeqqiorneq inuunermut unnersiutiginninneruvoq. Siunissamut isumalluarnermik neriuuteqarnermillu nalunaarneq. Kinguaariillu ingerlaqqinneranni utoqqartavut inuup inuunerullu naleqassusiannik ilitsersuisussatut isumalluutissaqaagut. Inuit amerliartornerisa malitsigisaanik inissianik amerlasuunik atorfissaqartitsivugut. Naammattunillu sanaartortariaqarpugut aamma kommuneqarfipput aningaasaqarnikkut tatineqartupilorujussuugaluarpalluunniit. Angerlarsimaffeqarneq pisinnaatitaaffiusariaqarpoq. Inuiaqatigiinni qallikkuinnaq ineriartortitsinissaq naammanngilaq. Taamatulli pingaartigaaq Kalaallit Nunaata inuunerata ilorliup nukittorsartuarnissaa nunattalu inuisa tarnikkut anersaakkullu sanngisuujunissaasa kulturikkullu sorlaqarluartumik inuuneqarnissaasa periarfissittuarnissaat. Kulturikkut sorlaat isigaqartariaqarput aqqutit nutaat atuarneqarsinnaaqqullugit. Kulturilerisunit tupinnaannartunik pisinnaassalinnik nunaqqaterpassuaqarpugut. Soorlu erinarsornermik, nipilersornermik, taalliornermik, erinniornermik, qiperuinermik, atuakkiornermik, atisaliornermik, pinnersaasiornermillu suliaqartunik. Pinngorartitsisinnaanermi nukiit taakku inuiaqatigiittut kinaassuseqarluartutut, nutartertuartutut, nunarsuarmioqataanermik pingaartitsisutut namminiileriartortutullu atorluartariaqarpagut ullut tamaasa. Eqqumiitsuliortut taakkuupput uummammik ulikkaarutaannik uatsinnut ingerlatitseqqiisartut, isumaliornartunik suliaqarnermikkut nutaanik eqqarsalersitsisartut, pisunut apeqqusiinissamut tinnersaasartut, qamuunalu pisuunnguallannartunik uagutsinnut apuussiuartartuullutik. Ullumikkuinnaanngitsoq ukiorli kaajallallugu kulturikkut suliniutit ersialaartinneruniarlik tammatsaaliineruppat nutaaliorneruppalluunniit. Inuiattullu ullorsiorneq iluatsillugu qujamasunnerput oqaasertalilaartigu ilaannimmi oqaatsitta inortarmassuk taassallugu. Asasavut eqqumiitsuliortut tamassinnut qujanarujussuaq ilisseqarmat inuunerup qanoq imartutigineranik, assigiinngisitaartuutigineranik, tigineranillu eqqaasittuarpatsigut uummatigut ammartutut ittarpasi. Ukiut 30 matuma siornagut erfalasorput uagut namminerperput amuneqaqqaarpoq. Nunatta pinngortitaassutsimigut ilisarnaatai amerlasuut tassani katiterneqarnerat torrallataavoq. Ullumikkullu katersuuffittut tamatsinnut ilisarnaataalersimalluni. Taalliortup Frederik Christensenip Kuunngip taalliami ilaanni ima allassimavoq: Ullumi ulloq pingaartillutit, assuutit kusanartut atillutigit, qullagarput siaarluni erfalavoq, ataqqinangaarluni erfalasoq. Qaammatit arfineq-pingasut sinnilaarlugit qaangiuppata erfalasorput amuneqaqattaartussanngussaaq. Illoqarfimmi, sisorarfinni timersortarfinnilu. Taamanikkussamut inuusuttut timersortartut kulturilerisullu tuusintit arlaqartut Arctic Winter Gameseqarnissaanut peqataajartortut tikilluaqqusussaassavagut. Iluatsitsinissatsinnut assaat amerlasuut atorfissaqartinneqarput. Ullumilu ulloq atorluarneqarli nammineq piumassutsimik suleqataanissamut suna pilerinarnerunersoq eqqarsaatigilluarnissaanut. Inuiattut ullorsiornitsinni peqataaqqaartut meerannguit tikeraat takornariallu ilissinnut immikkut tikilluaqqusillungalu pilluaqqusivunga. Ilissinnut ulloq manna puiunaatsuugilitoq. Inuiattut ullorsiornitsinni tamatta pilluarta. Qallunaatuulaassuara. Rigtig god morgen alle sammen, og hjerteligt tillykke med nationaldagen. Den 21. juni er også årets længste dag, så vi fejrer både lyset og Grønland samtidig. I år fejrer vi nationaldagen med et savn, for vi er mange, der har længtes efter sommeren, varmen og det frie udeliv, der hører sommeren til. Man forledes til at tro, at nogen har sat vores tålmodighed på en hård prøve. Vi har fået ind med modermælken, at mennesket ikke skal sætte sig op mod naturens kræfter og luner. Men som andre arktiske folk har vi altid brugt den lyse tid og de lyse sommernætter til at samle forråd til vinteren, nyde gensynet med familie og venner, samle nye kræfter. Så intet mærkeligt i, at vi sukker efter sommerens komme. Indtil sneen smelter helt, fjeldsiderne igen bliver grønne, til vi igen kan dufte lyngen og blomsterne, så må vi ikke glemme at glædes over den rigdom, vores natur giver os. Også den rene luft, vi indånder, og vores klare, rene drikkevand. Livsnødvendige og livgivende ressourcer, som er mangelvarer hos mange andre folkeslag i verden. Og der er mange andre ting, vi kan glædes over. I Kommuneqarfik Sermersooq vokser indbyggertallet, og i foråret rundede vi 17.000 borgere i Nuuk. Og i netop dette forår er der født rigtig mange, mange børn. At sætte børn i verden er en hyldest til livet, et budskab om tro på fremtiden og som at plante et håb. Som støtte for den nye generation vil vi gerne bede vore ældre om at tage på sig at være livsformidlere og vejledere om menneskets og livets værd. Med en voksende befolkning stiger behovet for flere boliger. Vi må derfor bygge boliger, også selvom vores kommune er hårdt presset på økonomien. Det bør være en menneskeret at have en bolig. Den materielle udvikling kan og skal dog ikke stå alene. Lige så vigtigt er det at sikre, at Grønlands indre liv kan blomstre og blive stærkere, og at der skabes muligheder for et robust liv med stærke kulturelle rødder. Vel at mærke rødder, der har fødder, så kulturen også kan flytte sig og gå nye veje. Og for at opnå disse mål er kulturpolitikken et af vores ypperste værktøjer. Og herhjemme hos os er vi så heldige at have mange meget dygtige kunstnere iblandt os. Se jer omkring. Det gælder inden for sang og musik, digtning, skulptur og udskæring, litteratur, skuespil, tøjdesign, brugskunst og smykkekunst. Alle disse kreative kræfter skal vi støtte og bruge aktivt hver dag. Dem har vi brug for i opbygningen af et stolt samfund. Et samfund i stadig fornyelse. Et samfund med global udsyn. Det er vore kunstnere og kulturarbejdere, der med afsæt i deres kreative og filosofiske nerve hjælper os andre på vej til at turde tænke nyt, til at turde sætte spørgsmålstegn ved det, som sker omkring os lige nu, og styrker vores sanselighed og fællesskabsfølelse. Ikke kun på vores nationaldag, men hver dag hele året rundt burde kunsten være en synlig og selvfølgelig del af alles hverdag. Og det er både, når vi taler kulturbevarelse og kulturfornyelse. Så lad os benytte dagen i dag til at udtrykke vores taknemmelighed. Og kære kunstnere, tusind tak til alle jer. Tak, fordi I til stadighed minder os om livets mangfoldighed, overrasker os og gør os nysgerrige. I åbner vore hjerter. I dag er det 30 år siden, vi hejste vort eget flag. En glad og stolt dag. Et smukt flag, som symboliserer og samler mange af landets vigtigste kendetegn. Indlandsisen, de utallige fjorde, havet, solen og dermed lyset og varmens tilbagevenden. Et smukt flag, som samler os omkring sig. Om lidt over 8 måneder skal vi igen hejse vores flag mange steder og mange gange på skibakkerne og i alle vores sportshaller. For som værter for Arctic Winter Games skal vi byde flere tusind unge atleter og kulturaktører velkommen til Nuuk. Der bliver brug for mange hænder. Og i dag tænker jeg er en god dag at hver især gøre sig tanker på, hvad man helst vil arbejde med som frivillig. Og til jer, som fejrer nationaldagen for første gang, de små børn, gæster og turister, til jer skal lyde en særlig velkomst, og jeg håber, I må få mange glade oplevelser. Endnu en gang tillykke med nationaldagen til os alle. Ja. Tamassi qujanaq tamaanga takkukkassi. Tusind tak, fordi I alle sammen kom. Nu er der procession op til kirken. Massakkut oqaluffiup tungaanut pisorusaassapput. Massakkut maani inuit ulluanni Nuuttoqaminngaanniit aallakaatitsinerput naammassiniartariaqalissavarput. Ja, ullaaq nuanneqaaq. Assut kialluni aamma inuppassuaqarpoq. Assut inupparujussuuvoq maani silagissuummat najuupput. Ullaaq manna tassa itersarluarnaqalaarpugut qamusittarnersuarnik. Tupalaartaraluarluta kisianni ajunngilaq. Imaattoq neriuppugut tupatsisimassanngikkissi. Kisianni oqaatigisinnaarput puisinniaqqaartut, suli tikittoqanngilaq. Suu. Immaqami uanga puisinniariappallaannaruma. Ila, ila. Naammassinialaarluta. Ja. Taava ullumi tassa ullaaq manna maani aallakaatitsinerput maanna naanialissavarput. Kisiannili aqqarnguup qeqqa tassa kulturikkut nersornaasisoqalerpat Katuami tassani aallakaatitsinerput aallarteqqissavarput. Tassa ullaaq manna maani Nuuttoqaminngaanniit aallakaatitsinerput naammassivarput, qujanaq isiginnaarassi, ullorsiorluarisi. Ja.